Ayo, panggih malih nggih kalian kula lan kanca-kanca. Niki kula kalih kanca-kanca, kalih kanca-kanca kula badhe damel jeli. Wow, niki bahan-bahanipun sampun kula cawisaken. Niki enten Nutrijel. Napa? Nutrijel. Niki enten gula. Niki enten air. Niki aire. Ombenan enak lho. Beca. Aduk-aduk sampai mateng. Aku tundilan, tapi pedesan. Pedesan? Karena jeli ini manis. Ya ini lo kena api. Oh. Sampai mateng, apa enak? Kopong masukin tangan dulu. Jadi. Tak bukain apinya, bilang. Kasipin gula dada. Diaduk sampai merata. Aduh, kok boleh? Kanca-kanca niki kula damel jeli coklat. Enak. Rasanya ya rasa coklat ya. Kan warnanya coklat. Tapi enak dong kok. Iya. Enak. Rasa coklat warna. Orangnya lo rasa coklat warna enak kok. Rasa coklat lo warnanya yo kayak lemah iki. Mbak bisa. Ayo. Boleh. Kenapa kabeh? Kok belum? Lagi ngebulak kan? Boleh olampin. Ya, ampun, boleh lampin kono. Coba kayu kono. Aku sih. Boleh lampin kono. Boleh lampin kono. Lagi semingguan. Daripada menengahin tulang Coca-Cola, cilik-cilikan. Lah kan saya nunggu iki ditunggu ambil unggah ae lho. Akar mainan kok apike.
boleh marah Mbak Dek, berisik Mbak Liso. Delek-delekan ya, delek-delekan. Delik-delikan. Turu yuk, turu ah. Turu ah, ayo tularan Coca-Cola. Coca-Cola mau kemana? Mau ke pasar. Membeli apa? Membeli ikan. Ikan apa yang kamu sukai? Ikan cupang. Hai ikan cupang, kenapa engkau cupang? Pit kopat kapit kecepit au. Pit kopat kapit kecepit au. Niki jeline sampun dados. Ayo dimaem. Urung doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Penyakitnya kayak tempe. Enak loh. Niki jeline itu sangat enak. Kagak. Kayak tahu banyak. Warnanya ireng loh. Nggak tahu bahasa warnanya ireng. Ya balik. Cincau. Enggak lah bahasa. Kayak bahasa. Ambil sini. Cekap semanten rian nggih video kula kalih kanca-kanca. Ampun kasupen, subscribe, like, share,